Herkese merhaba. Kış hazırlıkları başladı. Patlıcanları kış için 3 farklı yöntemle saklıyorum. Büyük tombul olanı közlüyorum. Bu orta boy olanı karnıyarık yapıyorum ve şekli bozuk olanı da küp küp doğrayarak kızartma şeklinde hazırlıyorum. Büyük ve tombul olan patlıcanları közleyerek işe başlıyorum. Ben közmatikte közledim. Dilerseniz fırında da közleyebilirsiniz. Üzerine kürdanla birkaç delik açarsanız daha iyi olur. Ocağı yarıma alıyorum. Çok fazla kısmadım. Çok harlı ateşte de közlemedim. Orta ateşte közlüyorum. Patlıcanlar bir taraftan közlenirken ben diğer işlerimi yapıyorum. Soğuk suyun içerisine bir miktar tuz ekledim. Karıştırıyorum. Patlıcanları bunun içerisine doğrayacağım. Tuzlu su patlıcanların acı suyunu alır, lezzetlendirir. Patlıcanlarda genelde böyle küçük aletler çok işe yarıyor. Bunlarla işimiz daha kolaylaşıyor. Alacalı patlıcanları soyuyorum. Saplarını da alıyorum. Şekli bozuk olan bu patlıcanları doğramalık olarak ayırmıştım. Bunları dörde bölerek küp küp doğrayacağım. Yarım saat tuzlu suyun içerisinde bekletiyorum. Böylece patlıcanın hem kararmamasını sağlıyorum hem de acı suyunun çıkmasını sağlıyorum. Patlıcanları sadece böyle doğrayarak buzluğa atanlar var mı ya da memnun kalanlar var mı? Ben memnun kalmadım. Buna biraz sonra tekrar işlem uygulayacağız. Üçüncü aşamaya geçtim. Soğuk suyun içerisine tekrar tuz ekliyorum. Patlıcanla uğraştığım zaman ellerime muhakkak böyle tek kullanımlık eldiven takıyorum. Çünkü ellerim simsiyah oluyor. Patlıcanları tekrar alacalı soyarak karnıyarık hazırlıyorum. Sap kısmını da böyle küçülttüm. Sapı tamamen koparmıyoruz bildiğiniz gibi. Karnıyarıklık patlıcanları da böyle hazırladım ve tuzlu suyun içerisinde yarım saat kadar beklemeye aldım. Bu arada közmatikteki patlıcanlara da dikkat edelim. Arada bir çevirelim. Tekrar doğramış olduğum patlıcanlara geldim. Çıkan suyu göstermek istiyorum. Simsiyah bir su. Acı suyunu çıkardı. Şimdi bunu süzeceğim. Birkaç kez duruladıktan sonra süzgece aldım, süzdürdüm. Havlu kağıtla fazla suyunu alıyorum. Fırın tepsisine boşaltacağım. Fırın tepsisine yağlı kağıt serdim. Patlıcanların hepsini boşaltıyorum. Üzerine yağ gezdireceğim. Dilerseniz zeytinyağı, dilerseniz de ayçiçek yağı gezdirebilirsiniz. Ben ayçiçek yağı gezdirdim. Elimle harmanlayacağım ve bütün patlıcanların yağa bulanmasını sağlayacağım. Yağ az gelirse tekrar ekleyelim. Bütün patlıcanlar yağa bulansın. Şimdi fırına gidiyoruz. Fırınımı alt üst ayara aldım. 200 dereceye alıyorum ve patlıcanlarım pembeleşinceye kadar kızartıyorum. Karnıyarık patlıcanlarıma tekrar geldim. Suyunu süzdüm ve bir kez de duruladıktan sonra kurulayarak fırın tepsisine alacağım. Fırın tepsisine yağlı kağıt serdim. Havlu kağıtla teker teker fazla suyunu alarak tepsiye yerleştiriyorum. Dondurucuya karnıyarık atarken daha önceleri kızartarak hazırlıyordum. Şimdi fırında hazırlıyorum. Fırındaki daha az yağ çekiyor, daha hafif oluyor hem de daha kolay oluyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Patlıcanları kuruladıktan sonra üzerlerini tekrar yağlıyorum. Dilerseniz zeytinyağı, dilerseniz ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Patlıcanları çeviriyorum. Yağ değmeyen yerlerini de tekrar yağlayacağım. Fırına göndereceğim şimdi. Üzeri pembeleşinceye kadar kızartacağım. Bu arada közmatiği ocaktan alıp soğumaya bırakmıştım. Tekrar közmatiğe dönüyorum. Üzerindeki patlıcanlar soğudu. Kabuklarını soyuyorum. Kabuklarının daha güzel soyulması için bazı pratik fikirler de var. Poşetlere saranlar var. Daha güzel soyuluyor. Dilerseniz patlıcan sıcakken poşete sararak soyulmasını kolaylaştırabilirsiniz.
Küp küp doğrayarak buzdolabı poşetine ekliyorum ve daha sonra dondurucuya gönderiyorum. Közlenmiş patlıcandan salata, Ali Nazik ve börek yapıyorum. Özellikle közlenmiş patlıcanın gözlemesi çok güzel oluyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Soğan, yeşil biber ve kapya biberi yağda hafifçe çeviriyorum ve üzerine közlenmiş patlıcanı ekliyorum. Çok pratik bir şekilde gözleme harcım hazır oluyor. Daha sonra hazır yufka ile gözleme hazırlıyorum ve oldukça pratik oluyor. Canımız gözleme istediğinde hemen iç harcını hazırlayarak hazır yufka ile teflonda hemen alt üst yaparak 5 dakika 10 dakika içerisinde gözlemeler hazırlıyorum. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada karnıyarıklar çok güzel pembeleşti. Fırından aldım ve soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra ortalarına bıçakla bir çizik atıyorum. Bu çiziklere daha sonra domates ve yeşil biber yerleştireceğim. Kaşıkla hafifçe bastırarak açıyorum. Karnıyarığın içerisine eklemek için biberleri ve domatesleri hazırlıyorum. Ben bu biberi kullandım. Dilerseniz Charleston veya köy biberi ya da dolma biber dahi kullanabilirsiniz. Elinizde hangisi varsa. Domateslerimi de dilimliyorum. Elimde bu domateslerden vardı. Dilerseniz salçalık domates de kullanabilirsiniz. Daha güzel olur. Patlıcanların içerisine bir tane biber, bir tane domates dilimi olacak şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra dondurucuya göndereceğim ve bu şekilde donmasını sağlayacağım. Bir gün dondurarak daha sonra buzdolabı poşetlerine alacağım. Ben çekim yaptığım için birkaç saat dondurdum ve bu şekilde dondu. Poşetlere yerleştiriyorum artık. Poşetlere yerleştirirken kişi başına göre yerleştiriyorum. İçerisine domates ve biber eklemek oldukça pratik oluyor. Patlıcanları kışın çözdürdükten sonra kıymasını hemen hazırlayarak içerisine ekliyorum ve domatesi, biberi de üzerine ilave ederek hemen fırına gönderiyorum. Oldukça kolay, pratik oluyor. Küp doğranmış patlıcanlar da fırından çıktı. Bunları da başka bir kaseye alarak hızlı bir şekilde soğumasını sağlıyorum. Buzdolabı poşetlerine alıyorum ve tek yemeklik olacak şekilde hazırlıyorum. Hazırlıklarımın yavaş yavaş sonuna geldim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyebilmesi için yorumlara küçük de olsa bir emoji veya bir nokta dahi bırakırsanız oldukça mutlu olurum. Ayrıca kafanıza takılan herhangi bir şey olduğunda yorumlardan yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Bugünlük bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere.